Ngixolele. Nkosi yami ungisindise, ungiyise ekhaya, ubone wena Nkosi, ngoba nguwe isiphephelo sami, impilo yami ikhona. Kuthula kwabangcwele lili bazalwane benkosi uJesu Kristu phansi kwebandla laseJericho kwiumbrella kahlangana Zayoni. Cha bangcwele, nathi sibuka isimo lesikhona emhlabeni, lizwe liyanyakaza, abantu bayalimala, kunabantu abahleli komatras namhlanje kulayithwe emakhandlela, abantwana nabantu abadala nabogogo nabantu abasha balele phansi, abanye bazongcwaba. Awu bekunene nathi sithi cha, singemaJericho, egameni la Jesu Kristu asikhulume ukuthi bekunene ukuthula kubalulekile. Asibeni nokuthula ngaphakathi enhlizweni zethu, ngoba yonke into iqala kuwena ngaphakathi. Asibeni nokuthula enhlizweni zethu, sibe nekuthula emndenini, sikhethe ukuthula ngaphakathi, sikhulekele ukuthula bekunene, ngoba singemaJericho sihlala sishumayela ukuthula, sishumayela uxolo, sishumayela yonke into. Sibambelele nje uNkulunkulu, sithembele uNkulunkulu, sikhuleke, sisizane, silekelelane. Ngikhulekela kakhulu ubuntu, akubuye ubuntu phakathi kwabantu, ngoba noma sisenkonzweni noma ukiphi inkolo, kodwa inkolo seyikhona, ubuntu bubalulekile. Noma usemaqembini ayinhlobonhlobo, kodwa ubuntu bubalulekile, ngoba uNkulunkulu akasebenzi ngebandla, akasebenzi ngani, uNkulunkulu usebenza ngobuntu obungaphakathi kwena. Ukukholwa kunye, ubuntu obungaphakathi bokwazi ukuthi omunye umuntu ubalulekile, omunye umuntu uyamdinga, omunye umuntu uwusizo kuwena. Awunakuphila wedwa. Okunye, izinto ezisakhele uphahla ohleli phansi kwalo lubalulekile, awukwazi ukushisa uphahla. Izinto zonke ezikhona zibalulekile emhlabeni. Kubalulekile ukuthi uvikele i-environment okuyona, vikela into ophila ngayo emhlabeni, ngoba asinakuphila ngaphandle kwey'tolo, asinakuphila ngaphandle kwazo zonke izinto. Asikhulekeni, sibuyisane, sikwenze kubaluleke. Impilo imayelana nako konke onakho, impilo imayelana nendlela ophila ngayo. Siyakhuleka-ke bekunene, siyibeke nathi kuNkulunkulu, ithemba lethu linye likuNkulunkulu. uNkulunkulu uyena ophethe konke bekunene bakaNkulunkulu. Egameni kaJesu Kristu sizokhuleka, sibhekise kuNkulunkulu okuyena mdali wezulu lomhlaba. Siyakhuleka uNkulunkulu longcwele, uNkulunkulu wawokhokho nabokhokhokazi, Kristu ndodana kaDavide leyazalwa ngomoya longcwele, sithi yehlele esizweni sonke. Sibeka umkhuleko nathi simaJeriko phasi kwale ndawo, sithi tingilozi tonke nemoya kaNkulunkulu mawehlele etulu kwesife. Siyakhuleka, sibiza amagumbomane omhlaba, tithunywa tonke ney'ngilozi, sithi mazehle, kube kukhanya, kube kuphila. Sikhulekela abalele, sikhulekela abafileyo, sikhulekela abagulayo, sikhulekela abasedibhedlela, sikhulekela nasebajele abasetshenziswe imoya lemibi engene kubo, bathola bengena endaweni lengafanele. Sikhulekela imindeni, sithi uNkulunkulu onamandla, ngena ngaphakathi emoyeni yabo, ungene etinhlitikweni tabo, beke amandla kaMongcwele, kwehla ukuthula. Sikhulekela kuthula kulelive lomhlaba. Siyakhuleka sithi uNkulunkulu wethu oyingcwele, babona amandla onke. Siyakhulekela nesive, sikhulekela isizwe samaZulu, sikhulekela izizwe zonke zihlangane zibe munye. Sikhulekela iSouth Africa, sithi wonke ama-Afrika awabe nokuthula. Sikhulekela isizwe sonke, sikhulekela nohulumeni ophethe lelizwe, sithi uNkulunkulu akehlele etulu kwakhe, angene enhliziyweni zabantu bonke abahola isizwe, sithi babona amandla onke. Nathi sibeka induku phezu kwakho, sibeka ithemba lethu kuwe mdali wethu, ngaphandle kwakho asilutho. Wena owumqali, wena ungumphelelisi, ungu-Alpha, ungu-Omega. Sithi uNkulunkulu wethu iba nathi, beka isive sonke phambi kwakho, wena owaziyo Jehova, wena futhi ozosikhulula, egameni likaJesu Kristu inkosi yethu, wafa wavuka manje naphakade, amen. Sekwanele ukukhala.